Ini sengara belanja hambai sini joto media takuk sona seng tinara faisa paja sini Khowai college dasro de memorial college TISF ni puila malayai bakaba puila committee Khajakha tei sini committee Khajakha seng tini convener mangka sini borom gena bishan tei joint convener Alia tei Mirjes tei bani logi tongo Raja tei assistant bo tongo amai kena seng kebang tini namun puila first step seng bus kangote bo khanai TISF ni puila abono ya presejang mani abono ya golo bahino terek ke tini abono cengmani puila je cengmani abono tini abono paithai gya cengmani bising tete fuar jagai thangnai amai kena seng tini kebang decision nalai kasini joto college sengnai tereng sengnai jak sengnai tei amai kena seng tini convener maun bising tei seng tini jimnarono sini ya pri follow jagai thanai tei ang koinai seng tini TISF kamani kuno abo kuno jatino kemni organization seng tola khilanian bagaiya seng bisas khayai je Bubagrani ti doljamano TISF sini ti prasa student dok je deprive ngi tongmani je lag ngi tongmani joto nono fill up khaina bache tini TISF tini sengoro khwayo phai sengoro makhapai pulanya belanya hambai sini media person dong tini sindro sini dosro dev memorial college tini sini puila tini ro TISF ni Commitee Khajakha sini yang atau sini TISF ni in charge sini borong-borong sar suras tini semua pun wan suka je tini TISF ni enggak je sini Khowai college committee ni yang as a convener yang pun wan suka je sini kubuni samu je sini doa atau sini je lalu je kebun mungkin sini apun hogoi je sini biskang ni je sama je sini samu so bisang teh aku lagi hambai nin mungkai ane mung bisan de broma ang SA dosro de member college ni convener